Бур ӵукнаен, студиын Анатолий Добряков. Тодмато тӥледыз элькунысь иворъёсын, нош кутскоме валтӥсез бордысен. Спасательёс ӧнер нуналзэс пусйизы. Солы луыса Пётр Фоминлэн пресс-конференциез радъяськиз. Нош одӥгаз школаын покчиосты кадетэ пыртон ужрад ортчиз. Тӥязы-а Пичи Пурга ёросысь Вуж Мунья школаысь пиналъёслэсь эрикрадъёссэс? Югдурез тодыны тыршиз Татьяна Трофимова. Удмуртиысь паралимпиецъёс ортчись арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Куд-ог вормисьёсын но вормонъёсын тодматоз Майя Бывальцева. АвтоВАЗ огдырлы берыктыны куре заводын поттэм 45 сюрс «Лада Гранта» машинаоссэ. Предприятилэн пресс-центрез ивортэ: шугъяськонъёс кылдыны быгатозы шуэрес учыръёс дыръя утись миндэръёсын. Вераськон мынэ «Лада Гранта» стандарт но норма комплектациен 45 348 автомашина сярысь. Соос поттэмын куартолэзь пумысен куарусён толэзьлэн пумозяз. Басьяськисьёслэсь эрикрадъёссэс утён понна автомашина кузёослы гожтэтъёс вуозы. Соос АвтоВАЗлэн дилеръёсыз дорын машиназэс дунтэк эскерыны быгатозы. Выльысь куазь сярысь. Лымы но тол трос гинэ шугъяськонъёс вайиз элькунын улӥсьёслы. Кулэ луиз ке, адямиослы дась юрттыны спасательёс. Зол пелляськись но лымы усиз ке, соос сюресъёс вылэ потозы. Озьы М-7 трасса дурын интыяськем пожарной частьёсын дасямын полевой кухняос, палаткаос, шунтӥськон интыос. Та сярысь вераз Удмуртиысь МЧС-лэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Пресс-конференция сӥземын вал спасательёслэн ӧнер нуналзылы. Спасательёс котькуд нунал шуге-леке шедемъёс доры потоно луо. Ортчись арын соосын бадӟым уж лэсьтэмын вал. Нырысь ик верано тылпу потон учыръёс сярысь. Соос 10 процентлы кулэсмизы. Пётр Фомин сое герӟа тылпу кысон частьёсты выльдэмен, выль техника басьтэмен. Со сяна, тылпу кысонын бадӟым юрттэт сёто добровольной пожарной охранаысь ӧнерчиос но. Туннэ нуналлы отчы пырись адямиослэн лыдзы 7 сюрслэсь ятыр луэ. Добровольцез просто так тоже пырыны уг луы отчы, отын кулэ зачёт сдать тыны, собере валанъёс, тодонъёс луыны кулэ, и собере ми со каждый добровольцез страховать кариськом, тани страховать каремын шыр висёнлэсь, лемтэйлэсь висёнъёслэсь и пожаръёсын сӧсырмемлэсь. Спасательёслэн нуналзылы сӥзьыса Ижкарысь 57-тӥ номеро школаын арлы быдэ кадетэ пыртонъя сӥё-дано ужрад ортче. Туэ но 20-лэсь уно нылъёсты но пиосты покчи спасательёс радэ пыртӥзы. Ужрадысь ивортонэн Юргис Алексеев. Кунмес, солэсь ортчем сюрессэ, калыклэсь сям-йылолъёссэ гажаны. Кадет классэ пырем нылъёс но пиос таӵе кыл сётыса, азязы бадӟымесь ужпумъёс пукто. Угось огшоры предметъёс сяна, пиналъёслы трос маин матысьгес тодматсконо луэ. Включены такие предметы, как основы военной подготовки, основы прикладной подготовки спасателей. На более углублённом уровне ведётся предмет основы безопасности жизнедеятельности. Помимо этого, за счёт системы дополнительного образования у нас с первого класса дети посещают школу юных лётчиков Первомайского района, где в основном уделяется большое внимание, помимо военно-патриотических программ, ещё парашютной подготовки. И у нас первые кадеты первый свой прыжок с самолёта делают в девятом классе. Кадетъёс пичиысен тодо ини, ма со сыӵе патриотизм но кыӵе луыны кулэ зэмос адями. Кадет должен быть сильным, храбрым, учиться на одни пятёрки и быть достойным кадетом. Кадет луыны кулэ визьмо, умой, мед дӥськутэз чебер луоз. Умой дышетскыны. Умой дышетскыны. Тазалык мед луоз. Кунмы азьын кыл сётэм нылпиоссы шоры учкыса, анай-атайёслэн но пушказы данъяськон мылкыд кылдэ. Армиын но служить тӥ МЧС-ын, ужасько но МЧС-ын, пиналъёсме но отчы ик сётӥ. Ну, яра, ужаме но яра, и пиналъёсты но формаен ветлэмзы яра, туж чебересь. Кадетъёс Россиын кылдӥзы 1700-тӥ аръёсын, бӧрысь соос ожгарчиос луылӥзы. Али кунамы та ужлы нош ик бадӟым саклык висъяське, нырысь ик со кулэ пиослы, лыдъяло ӧнерчиос. Туннэ кружокъёсыз но, секциосыз но учкиськод ке, отын услугаос всё-таки больше нылъёслы, тросгес нылъёслы предлагать кариськом, а пиослы дэмланъёсмы туж ӧжыт. Соин ик кадетской классъёс пыр пиосыз ӟеч сыӵе ужлы кыскон бадӟым ужрад быдэсъяське кадетэн. Удмуртиын али 100 котыр кадет классъёс лыдъясько, соин ик та ласянь элькунмы мукет улосъёслы адӟем карымон луэ. Чакланъёсъя, шаермы та удыслэн шор сюлмызлы пӧрмыны быгатоз, элькунамы экспериментальной площадка усьтыны чакламын. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья шоръёзо школаын выльдон-тупатъян ужъёсын йырин пиналъёсыз пӧртэм юртъёсы выжтоно луизы. Дышетон мерлыко учреждениосын но мукет гуртысь школаын радъямын вал. Нылпиос кык сменаен тодон-валан басьтӥзы. Куд-огез та ужпумез пиналъёслэсь эрикрадъёссэс тӥянэн герӟазы. Вал катрадлыкез утисьёс доры ӝожтӥськисьёс но. Кызьы школаез выльдон шӧдӥськиз дышетон программа вылын но кытын али тодон-валан басьто Вуж Монья школае ветлӥсь пиналъёс, огъя югдурен тодматскиз Татьяна Трофимова. Али Вуж Монья шоръёзо школалэн спортъя залэз тужгес но трос пиналъёсты люка. Уг буша со урокъёс йылпумъяськем бере но. Котькуд нунал ӝыт 9 часозь футболъя, баскетболъя но волейболъя секциос ортчо. Отчы гуртысь егитъёс мылокыдо ветло. Выльдэм залын Сильверез кыдатыны луонлыкъёс но паськытгес кылдӥзы. Куке но пыраз прокурор шуиз, мар пе выждӥд фермаын кадь. Мон паймисько, луиз ке, лэсьтом. Тани али вообще идеальный та. Совсем, ну, кызьы ай, шумпотон. Не мыном да, ваньмыз но. Ну и вообще, тани укноос но пуктӥзы пластиковый, но вообще зал паськыт луиз, вӧл-вӧл. Залмы шуныт, шулдыр. Школа юртэз лэсьтон борды басьтӥськизы кык ар талэсь азьло. Дышетсконниосыз эскерись комиссия татысь трос тырмымтэосты шараяз. Нимысьтыз залон сётэмын вал туалет пумысен. Куронъёсъя со шунтӥськыны кулэ. Та юан борды басьтӥськыса гинэ вуизы, мукетыз ужпум кылдӥз. Пугачёвоысь ожгар частьын пуштылонъёсын йырин укноос но ӧсъёс изъянмизы. Соин валче быдэстоно ужъёс но йылӥзы. Школа 30 ар куспын одӥг пол но рос-прос тупатэмын ӧй вал бере, лэсьтӥськонъёс мыныку ик выльёсыз ужпумъёс кылдыны кутскизы. Укноосты вошто, борддоръёс тӥясько. Озьы огез бӧрсьы мукетыз ватсаське. Озьы туэ школаез быдэсак выльдон борды басьтӥськизы. Соин валче выль дышетскон арез пиналъёс асьсэ школаязы ӧз кутске. Ремонтэн валче дышетскон пӧртэм интыосын радъямын вал. Юрттӥзы милемлы, значит, Итэш начальной школа, та пиналъёссы татын дышетско, ну, ми пришлось их занять. Дальше асьме здание ДЮСШ, дальше сельсоветлэн зданиез, библиотека. В общем, ну, пиналъёс ещё вот озьы люкемын вал, дышетским кык сменэ, одӥг толэзь. Лэсьтӥськон ужъёс дышетон программалы ӧз люкетэлэ. Пиналъёс ваньзэ дырыз дыръя ортчизы, инты воштэмзэс чидазы но выльдэм школаязы ӝутскем мылкыдын берытскизы. Классъёсты чебер каризы. Мынам маме вуриз шторкаосты. Столовойын ческыт сюдо, классмы шуныт, чебер. Спортзалмы бадӟым. Та дыре школаын куд-ог ужъёс азьланьтӥсько на. Ремонт быдэсак тулыс йылпумъяськыны кулэ. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртоос куинь нылпи будэтыны дась, каръёсын улӥсьёс кык. Таӵе лыдпусъёс поттэмын мерлыко эскеронъёс ортчытэм бере. 2009-тӥ арын та лыдпусъёс ӧжытгес вал. Кылсярысь, каръёсын улӥсьёс куинь ар талэсь азьло ӵемгес верало вал одӥг пинал сярысь, гуртоос кык. Быдэс Россиез басьтоно ке, югдур мукетгес. Туннэ нуналлы егитъёс бӧрысьлы кельто нылпи сярысь малпанзэс. Соос понна нырысетӥ интыын сылэ уж но уждун. Шаерын улӥсьёслэсь юалляськемын вал кун юрттэт сярысь но. Бадӟым люкетэз улосчиосмы висъяло егит семьяослы улонниосын юрттэт сётэмез, нош гуртоос — анай капиталэз. Пенси фондлэн Удмурт Элькунъя ёзэтэз ивортэмъя, вуоно арын толшоре пенсиосты, пособиосты но мукет мерлыко тыронъёсты сётъяны кутскозы 3-тӥ январьысен азьвыл пусъем радлыкъя. 7-тӥ толшор интые пенсиосты 5-тӥ толшоре тырыны кутскозы. Ваньмаз каръёсын улӥсьёс, озьы ик Балезино, Эгра, Дэбес, Якшур-Бӧдья, Кез, Кизнер, Красногорск, Юкаменск, Вавож, Дэри но Пичи Пурга ёросъёсын улӥсьёс пенсизэс кык нуналлы азьпалгес басьтыны быгатозы. 7-тӥсь 8-тӥ толшорлы выжтэмын пенси басьтон дырзы Ува посёлокын, Сьӧлта, Сюмси, Шаркан черкогуртъёсын. Биатлонъя элькун сборнойлэн командаез та нуналъёсы Демидов нимо огъетын сборъёсы люкаськемын. Асьме команда Тюмень улосвылэ мыныны дасяське. 13-тӥ толшорысен отын Европалэн чемпионатаз быръён кутскоз. Альбиюлэн кубокез понна нюръяськыны луонлыкез вань егит улосчимылэн Дмитрий Кононовлэн но. Ижкарын ортчем «Ижевская винтовка России» ӵошатсконъёсын но со 13-тӥез луиз. Ӟечгес результат возьматыны люкетэ на ыбылӥськонэз. Шедьыны мыным потэ можно, как бы вань шансъёс но, ваньмыз вань. Просто ужано, дасяськоно тани, ыбылӥськоно умойгес, и бызьыны кулэ туж. Удмуртиысь паралимпиецъёс ортчись арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Пусйыны вань мае: спортсменъёс пӧртэм йӧзо-ӵошатсконъёсын уно гинэ медальёс утӥзы. Россилэн сборнояз 18 адями пыртэмын. Куд-ог вормисьёсын но вормонъёсын тодматоз Майя Бывальцева. Россиын Удмуртия следж-хоккеен шудонэз вӧлмытыны кутскиз. Али элькунысьтымы сизьым хоккеистъёс Россилэн сборнояз пыро. Туэ соос «Б» группаын дуннелэн чемпионъёсыз луизы. «Удмуртия» клуб но ас вожвылъяськонъёсаз медальёстэк ӧз кылилы. Кӧня ини ветлӥм таяз аре, весь ваньын первый интыез басьтӥм. 2013 год луоз туж секыт, отын, по-моему, даже ми доры ум бертӥське полностью ини до 14-го года. Ортчись ар вунонтэм кылёз Алнаш ёросысь куасэн бызьылӥсь но биатлонист Владислав Лекомцев понна. Со вылӥ дышетсконние пыриз, быдэ вуэмзэ пусйиз но дуннелэн кубокез понна ӵошатсконын нырысетӥ зарни медальзэ утӥз. Солы мон целеустремлённо дасяськи. Вот, эстафетае главное пуксы али, надежда вань мынам, быгато шуыса первое место басьтыны. Паралимпиецъёсмылэн вормонъёссы Удмуртилы гинэ ӧвӧл, быдэс кунмылы дан вайо, пусйиз физкультурая, спортъя но туризмъя министр Игорь Краснов но азьланяз озьы ик тыршыны сӥзиз. Азьпалан Сочиын ортчоно паралимпи шудонъёс. Вань спортсменъёс отчы шедьыны ужпум пукто. Если дась адями луиз ке отын, спортсменъёс, со, ну, каждый ньылетӥез милям луоз Удмуртиысь, а со отын ещё уно зарни медаль басьтэмын ке, ну, вань Россия шуоз тау Удмуртия калыклы. Майя Бывальцева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ваньмон вакытэ пыр ваньмон дыр сайтэ. Удмурт интернет-вотэс эшшо одӥг сайтэн узырмиз. Одӥг арня но ӧз ортчы на со кылдэм дырысен, нош тунсыкъяськисьёслэн лыдзы йылэ. Ваньмон дыр сайт бордын тыршизы куинь егитъёс, валтӥсь редакторез Лукерья Шихова. Сайт висъяське чылкыт удмурт кылын гожтэм ивортонъёсын но аспӧртэм дизайнэн. Татысь мылкыд карисьёс шедьтыны быгатозы мода сярысь гожъямъёсты, ваньмон дырез пайдаё ортчытонлы чаклам ивортонъёсты но котькуд нунал сямен выльдӥськись афишаез. Та сайт луоз, тунсыко луоз егитъёслы. Отын вань пӧртэм-пӧртэм рубрикаос, но вань нылъёслы но юри сӥземын рубрика, кыл сярысь киуж рубрика, отын гожтэмын, кызьы лэсьтыны пӧртэм киуж. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.